Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Агростартап фермеръёслы ужзэс азинтыны. Можга ёросысь грант утэм кык фермеръёсын Элькун тӧро пумиськылӥз. Нош Вавож ёросысь «Колос» возёсын азязы пуктэм бадӟым лыдпусъёс дорозь вуизы: нуналаз 100 тонна йӧл кыско. Шыръяса ужан технологиез пыӵато. Йӧскалык ӵектослэн нырысетӥ люкетэз йылпумъяськиз эшшо одӥг предприятиын. Ӝоген премьераос. Мунё театрын эшъяськон сярысь возьматон дасяло, нош ӟуч театрын Франциысь режиссёр ужа. Элькунлэн вуоно арлы бюджетэзлэн ӵектосаз кыкетӥ лыдӟонлы ватсаса 9 миллиард манет пусъемын луоз. Сомында юрттэт вуоз элькунамы федерал коньдэтысь. Кыӵе ужрадъёслы кутоно ватсаса вуэм уксёез, эскеризы туннэ Кун Кенешлэн но Элькун кивалтэтлэн президиумъёсылэн огазеям кенешоназы. Федерал юрттэт вуэмен луонлык кылдӥз куд-ог ужрадъёслы тросгес уксё чакланы. Президиумъёслэн ёзчиоссы огкылэ вуизы коньдонэз будэтыны гурт удыс, лэсьтӥськон, тазалыкез утён, дышетон но огъя мерлык удыс ёзэтъёслы. 500 миллион манет кутыны чакламын эмъяськонниослэсь юртъёссэс тупатъяны. Али трос лэсьтӥське школаос бордысен, садикъёс бордысен, шуом, дом культураос дорысен, но больницаос кылизы палэнэ. И соин ик ми сыӵе поправкаен потӥмы, 500 миллион, кудӥз именно мыноз лэсьтыны, ремонтировать карыны больницаосты. Озьы ик потом обращениен правительство борды, российской правительство борды, чтобы тае тоже мед пыртозы федеральной программае. Элькун бюджетлэн вуоно аръёслы бюджетэз сярысь катӵектослэн кыкетӥ лыдӟонэз ортчоз 14-тӥ толсуре Кун Кенешлэн сессияз. Ар кутсконысен «Агростартап» вожвылъяськон улсын 33 грантъёс утэмын. Со программая элькунамы кутскись фермеръёслы юрттон вылысь ужа. Уксёез хозяйствоын ужез азьланьтыны, техника басьтыны кутыны луэ. Можга ёросын кык фермеръёс адӟем карымон луо. Соосын Элькун тӧро Александр Бречалов пумиськылӥз. Вот приобрели технику, часть техники, конечно, разобрана, да, в гараже у нас. И поголовье 50 голов бычков купили. Та ӵыж-выль трактор Можга ёросысь Бадӟым Кибья гуртысь фермер Екатерина Саримеликянлэн хозяйствояз алигес вуиз. Екатерина кузпалэныз ӵош тямысэтӥ арзэ фермер удысын. «Агростартап» вожвылъяськонын вормыса, 4 миллион манетлэсь трос уксё утӥзы. Тракторын ӵош кормораздатчик, ньыль прицепъёс, пудо басьтӥзы. 50 йыр али ми басьтӥмы, 50 йыр вал на милям. То есть али милям 100 йыр ошакмы. Соин, ну, дальше будэтыны турттӥськом поголовьемес на, навес бадӟым пуктыны турттӥськом ай азьланяз, чтобы бадӟым ошакъёсты отын возьыны. Элькунамы «Агростартап» программа кыкетӥ арзэ улонэ пыӵа. Туэ удысэз азьланьтыны 33 фермеръёслы грантъёс сётэмын. Бадӟым Кибья гуртысь ик Ксения Фролова но бускельёсызлэсь адӟем карыса йӧл поттонэз радъяз. 2020 арын басьтӥмы грант, 1 998 000, «Агростартапын» участвовать каримы. Басьтӥмы 25 нетель. Уже соос милям скалъёс луэмын, вань милям кунянъёсмы. Азьланяз малпаськом расширяться карыны, будэтыны скалъёсмес, кунянъёсмес. Техникаысь кулэ вал, конечно, миксер, сюдыны. Капчигес мед луоз шуыса милемлы ужаны. Пудо вордон удыс Можга ёросын адӟем карымон азинске. Пусйыны кулэ «Можгаплем» хозяйствоез. Соослэсь биоматериалзэс мукет улосвылъёс но басьто. Нош кык ар талэсь азьло селекцияя эмбриотрансфер проект борды басьтӥськизы. Кужмо эмбрионъёсты уже кутыса, та дыре 11 ошакъёс но кык ветылъёс вордӥськизы ни. Матысь дыре соослэсь лыдзэс 250-озь вуттозы. Таӵе амалъя ужаса трос йӧл сётӥсь скалъёс элькунамы йылозы. «Можгаплем» — это очень перспективное наше предприятие, которое уже, к слову, экспортирует свою продукцию. Поэтому планы у команды амбициозные. Всё неплохо получается, будем их, безусловно, поддерживать. «Можгаплемысь» пудоез вуоно арысен артысь улосъёсы но вузаны кутскозы. Нош 2025-тӥ арозь Приволжск федерал округысь вань улосъёсы потыны чакламын. Светлана Добрякова, Александр Демидов, Василий Хохряков, «Иворъёс». Нош Вавож ёросысь «Колос» возёсын выльысь азязы пуктэм бадӟым лыдпусъёс дорозь вуизы: 100 тонна йӧл нуналаз. Сое вузамлэсь табыш 3 миллион манет нуналлы быдэ. «Колосын» азинсконъёссы сярысь Елена Слесарева. «Карусель» йӧл кыскон онгет Вавож ёросысь «Колос» возёслэн туала комплексаз вазь ӵукна ужаны кутске. Татын ньыль дояркаос 1300 скалэз кыско. Нуналлы быдэ люкаськись 100 тонна йӧллэн ӝыныез, 48 тоннаез, ӵапак та комплексын люкаське. Кышномуртъёс оско, выль лыдпусъёсын ӵош уждун но будоз. 40, 45. Это было до того, как начали доить 100 тонн. Сейчас ещё не получали, обещали больше. В 7 часов у нас начинается утренняя дойка. В 7 начинаем доить по клеткам, по группам, в каждой группе определённое количество. Ну, за день, за смену, получается, доим, ставим только аппаратов около 300 штук. Ӵапак выль комплекс луыса ик «Колос» возёсын азязы нуналаз 100 тонна йӧл кыскон ужпум пуктӥзы. Та лыдпусозь шуркынмон кутсконын вуизы. Ми 20-тӥ арын, значит, добавить карим, прирост милям вал 5000 тонна, туэ луоз 4000 тонна. Вот кык арскын получается 9000 тонна. Кылем арын 10 процент кудӥз прирост республикаын вал, со милям вал. Туннэ «Колосын» огъя сюро-пудозы 10 000-лэсь ятыр, скалъёссы 3750. Кӧс гужемлы луыса бадӟым ыштонъёссы люкаськизы ке но, татын соос 250 миллион манет лыдъясько. Скалъёссэс, кылсярысь, 30 литрлэсь трос йӧл сётӥсьёссэ 550 манет тыр сюдо. Со понна валамон фураж, сенаж, силос басьтоно луо. Если ке сюдо, тоже йӧл но уд басьты. А у нас шӧм луиз то, что продуктивность на голову, шуом, скаллы быдэ. Со сыӵе показатель луиз ини, кудӥз и рекламный, и рейтинговый цифра луэмын. Потому что если тон, например, племенной завод, но тон кыскиськод 7000 йӧл, тон же тон синтэ тылдэ но куинь басьты. И тон, и тан уже стимулирующий фактор луиз, кудӥз взаимосвязанный, тон должен трос йӧл кыскыны, скаллы быдэ но, не просто воловка, а скаллы быдэ но. Туннэ йӧл кыскемзылэсь гинэ «Колосын» нуналлы быдэ 3 миллион манет табыш басьто. Азьпала пуктэм ужпумзы эшшо но бадӟым. Зоотехникъёс милям пуктӥзы сыӵе ужпум, чтобы 2027-тӥ арын скаллы быдэ кыскыны 15 000 килограмм. Мон, конечно, серекъя, серем потӥз но, может быть, соос оско. Ну, деваться, как говорится, некуда. Надо делать всё, чтоб к этой цели идти. Лыдпус вормонтэм ӧвӧл, 15 000 килограмм мед потоз шуыса, котькуд скал нуналаз 43 литр пала йӧл сётыны кулэ. Али «Колосын» 28 литр пала кыско. Соин ӵош вань 50-60 литр сётӥсьёсыз но. Со сяна эшшо но золгес ужаны малпало ӟеч выжы уськытон бордын. Со понна Россиысь гинэ ӧвӧл, кунгож сьӧрысь но генетикая ужась компаниосын но кыл кутыны малпало. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Удмуртиысь эшшо одӥг предприятиын «Производительность» йӧскалык ӵектослэн нырысетӥ люкетэз йылпумъяськиз. Огъя шыръяса ужан технологиез элькунысьтымы 51 компаниос пыӵатӥзы ни. Программае Ижкарысь мебель лэсьтонъя предприятие ӝыны ар талэсь азьло пыриз. Экспертъёслэн ӵектонъёссыя цехын воштӥськонъёс ортчизы. Ужан интыоссэс мукет сямен радъязы, инструментъёссэс ӝикыт тырылӥзы. У нас была разобщённость цехов, то есть мы проходили через улицу раньше, да, то сейчас мы сделали вот проём между цехами, то есть люди, во-первых, сейчас ходят уже непосредственно не по улице, то есть это и здоровье, и безопасность, гололёд, могут упасть и простудиться, то есть это всё мы сейчас от этого всего ушли. Ӧнерчиослэн чакламъёссыя, ӝыны ар ӵоже компаниын мебель бичаны кулэ луись дыр вакчиомиз. Озьы смена ӵоже 200 интые 300 кресло бичаны кутскизы, 19 интые 12 адями тырше. Огъя йӧскалык ӵектос пыр 100-лэсь ятыр предприятиос ортчозы, нош нырысетӥосыз пыриськем огазеяськонъёс шыръяса ужан технологиез ас понназы радъяло ни. Элькунамы сётчи поттонэз паськытатыны чаклало. Муш вордӥсь бадӟым хозяйствоос кылдытон сярысь ивортӥз гурт возёсъя министр Ольга Абрамова. Та дыре элькун реестре 4200 пала муш вордӥсьёс пыртэмын. Соос огъя 48 000-лэсь трос муш семьяосты возё. Но та удыс экономикамылэн тужгес ляб интыез, шуэ Ольга Абрамова. Туннэлы 580 пала пасекаослэн гинэ ветеринар паспортъёссы вань. Соин табыш поттонъя огъя луонлыкъёс рос-прос чотамын ӧвӧл. Кылсярысь, туэ 2,5 тонна чечы экспортэ поттэмын вал. Собере кусыпъёс кылдытэмын ӧвӧл муш вордӥсьёс но гурт возёсъёс вискын. Озьы туэ но киземъёсты пестицидъёсын пазям бере муш семьяос быризы. Соин валче 2022-тӥ арын министерство бадӟым пасекаос но кооперативъёс кылдытон бордын ужалоз, пусйиз Ольга Абрамова. Шаерын пӧйшуръёс куртчыса шуге-леке сюремъёслэн лыдзы кулэсмиз. Ар кутсконысен эмчиос доры 3000 пала вазиськонъёс вал. Но ӝыныезлэсь тросэз соос пӧлысь доразы вордоно пуноосын йырин вӧсь луизы. Сыӵе ивортонэз ветеринария управлениын сёто, но пуны возисьёсты кыл кутон улэ кыскыны капчи ӧвӧл. Со понна катырлыкын куд-ог валатонъёсты пусъёно. Кылсярысь, кыӵе интыосын кузёос быгато вордосъёсынызы калгыны, кызьы соосты возёно но мукет. Удмуртиысь Кун Кенеш федерал катрадлыке воштонъёс пыртыны ӵектэ. Таӵе куронэн парламентариос Россиысь Кун Думалы вазиськизы. Элькунысь прокуратура Алнашысь выль школалэн борддоръёсыз тышканы кутскем пумысен эскеронъёс мытӥз. Школа 500 дышетскисьёслы чакламын. Сое сӥё-дано куинь ар талэсь азьло усьтӥзы, но берло дыре анай-атайёс куинетӥ этажын кезьыт улэмлы но пилиськыны кутскем борддоръёс вылэ ӝожтӥськыны кутскизы. Та дыре прокуратура кичӧлтэмъя школаын эскеронъёс радъямын. Ӧре пӧртэм ведомствоосысь ӧнерчиос пыро. Йылпумъянъёс 20-тӥ толсур бере тодмо луозы. Туннэ школаын дышетон уретэмын ӧвӧл, пиналъёслы нокыӵе кышкытлык ӧвӧл. Омырлэн температураез куронъёслы тупа. Ижкарысь театръёс премьераос бордын ужало. Ӟуч театр пьесаез пуктон понна Франциысь режиссёр вуиз, нош мунё театрын покчиослы эшъяськон сярысь возьматон дасяло. Кызьы спектакльёс бордын уж мынэ, таяз возьматонамы. Лодочка, маленькая лодочка. Ижкарысь мунё театрысь артистъёс эшъяськон сярысь «Че пингвин» нимо спектакль бордын ужало. Режиссёр Софья Парфёнова пьесаез ачиз гожтӥз. Со понна уно нылпи литератураез бугыръяз. Азяз курон вал: пьеса туала нылпиослы тупамон луыны кулэ. Возьматонын валтӥсь герой йыромем пингвинэз пумита. Озьы улонын астэ ыштон, эшъяськон, семья кусыпъёс — ваньмыз та выль пьесаын возьматӥське. Параллель ке лэсьтӥськод ведь, татын, значит, адямиос асьсэлэсь пиналзэс ышто, а татын пингвин. Озьы пӧрме, ыштэм пиналъёс шедьто ог-огзэс. Кудъёсыз ас понназы уло, кудъёсызлы уг тырмо эшъёс, кудъёсыз ас понназы будо, соос огзэс огзы шедьто, бадӟымъёс кадь верасько. Ӟуч театрын но репетициос мыно. Татысь артистъёс «Крыша или невероятные события парижского предместья» нимо спектакль дасяло. Возьматонзы бадӟымъёслы чакламын. Из всех земных удовольствий она предпочитала чревоугодие. Актёр Юрий Малашин пенсие потэм француз кылъя дышетӥсез шудэ, нош Удмуртиысь дано артистка Елена Мишина — куртизанкаез. Кык пӧртэм геройёс одӥг липет улын ог-огзэс шедьто. Та выль ужез пуктон понна нимысьтыз Франциысь режиссёр Мишель Поли ӧтемын. Мы решили сделать такую сказку, сказка для взрослых, потому что, ну, ситуация неправдоподобная, но она вполне могла бы произойти. Ну, просто мы рассказываем это более лёгким языком, мы не педалируем на каких-то моментах, и поэтому к Новому году здесь очень много позитива внутри, очень много. Поэтому сейчас задача артистов — этот позитив вытащить. Эта пьеса в основном актёрская, потому что здесь очень важно актёрское пребывание. Премьераосты сцена вылысь ӝоген адӟыны луоз. Елена Плотникова, Анна Ковырзина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе та дыре ик. Ӟеч луэ.